Un garçon a cassé un œuf sur le ventre d'une fille. L'œuf a cuit instantanément. Le garçon l'a mangé d'une seule bouchée. Puis, tout content, il a donné quelques pièces à la fille. C'était son premier gain de la journée. Ensuite, un gros garçon du quartier est arrivé. Il voulait cuire un steak sur son ventre. La fille a vu ses intentions et a refusé net. Mais le gros était têtu. Il a posé le steak sur son ventre et celui-ci s'est transformé en bloc de glace. Avec un sourire malicieux, il a tiré sur un fil de son chemisier qui s'est retrouvé dans sa main. Furieuse, la fille a senti son corps chauffer. Le gros en a profité pour reposer le steak qui a brûlé cette fois. Il l'a mangé, satisfait, et n'a donné qu'une cuillère en acier à la fille. Enragée, elle a enfilé une veste en fer verrouillée avec un tag indiquant un prix. Peu après, un gros client est arrivé et lui a tendu un chèque. Mais c'était un vieil homme de 80 ans. Il l'a emmené dans sa belle maison avec un sourire mystérieux. La fille a frissonné en voyant ses dents pourries. Il a posé un poisson sur son ventre, mais elle n'a rien senti. Le vieil homme, en colère, a enlevé sa veste pour montrer ses abdos. La fille, stupéfaite, a pensé « Si vieux et un corps pareil ?» Son corps s'est réchauffé, le poisson a brûlé en cendres. Le vieil homme était ravi, mais ses abdos étaient faux. La fille a remarqué un garçon derrière lui. Le vieil homme a cru qu'elle était attirée par son gros ventre, mais elle regardait le garçon, qui lui a fait un clin d'œil. Son corps s'est encore réchauffé. Le vieil homme en a profité pour cuire un autre œuf, qu'il a mangé, satisfait. Le garçon a continué à taquiner la fille, qui était aux anges, mais elle a réalisé qu'il regardait la bonne derrière elle. En fait, le vrai amour était entre la fille et la bonne. Furieuse, la fille est devenue si chaude que de la fumée sortait d'elle. Le vieil homme voulait encore cuire des saucisses, mais la seconde d'après, sa maison a explosé. Pour la partie 2, abonne-toi et écris partie 2 en commentaire.